דא איז געווען רבי שלומקע זווילער, יא? רבי שלומקע זווילער, דא אונטן. ס'איז א מעשה וואס איז געווען דא אונטן עפעס. ס'איז געווען עפעס, עפעס א דזשארע וואס איז געווען לעבעדיג ארום דעם דזשארע. עפעס א דזשארע. ווי רופט מען א דזשארע? א ביוב, נו? ווי רופט מען עס? ניין, ניין. סורה. א סורה. ס'איז געווען דא לעבעדיג אין די שכנים, ס'איז געווען עפעס לעבעדיג ארום דעם סורה. ר' שלומקע האט געהאלטן שטיין שוין מיטן קיטל פאר כל נדרי, קיטל מיטן טלית. דער סורה, דער דזשארע איז ארויפגעגאנגען, ר' שלומקע האט פארשטאנען וואס דא גייט זיין דא ארום אזא מעשה. ער האט גלייך איינעם גערופן, און ר' שלומקע איז געשטאנען מיטן קיטל און טלית, און האט אנגעהויבן, מען האט אנגעהויבן מיט עמערס ארויסצונעמען אריינצונעמען, עס איז געווען פרייליך. און איינער איז אריבערגעגאנגען און פרעגט, רבי וואס טוסטו דא? ר' שלומקע, דער רבי שטייט דא מיטן קיטל פאר כל נדרי. האט אים גענומען א הייב אויף די אויגן און זאגט, וואס איך טו? וואס דער כהן גדול האט געמאכט לפני ולפנים. פארשטייט, ער האט געדארפט עפעס בארואיגן, עפעס א גראטשקעלע, ער האט געוואוסט ס'גייט דא זיין א גרויסע קריגעריי ארום דעם, ארום די מעשה. און מאכן שטיל דארט. אונז זעמיר נישט אין די דרגה פאר כל נדרי שטיין און מאכן פארמאכן דזשארעס, מען דארף נישט אין די אפשר נישט אינדרויסן אבער שוין פארמאכן די דזשארעס מבית ומבפנים, מבית ומחוץ, לכל הפחות נישט עפענען נייע דזשארעס, פארמאכן די דזשארעס, פארמאכן איינהאלטן דעם כעס מיט די אלע, די עולם פארשטייט דאך אויף וואס מען רעדט. אין א לשון אין צלח, דער צלח ברענגט אין א שבת שובה דרשה, ברענגט ער והנה מעשה שטן, ס'איז א מורא'דיגע לשון, מ'זאל אפגעהיטן ווערן, דארף מען בעטן אל תביאנו לידי נסיון, והסר שטן מלפנינו ומאחרינו בעטן אונז זיך, אבער אזוי ברענגט דער צלח די לשון והנה מעשה שטן ביום הקדוש ערב יום הכיפורים, רובם באים לידי כעס עבור דבר שטות. א מורא'דיגע לשון. הנה מעשה שטן ערב ביום הקדוש ערב יום הכיפורים, רובם באים לידי כעס עבור דבר שטות. ער זאגט, אינגערמאן לויפט מיטן נר החיים אין בית מדרש, זאגט גם הנר אינו צריך, וואס לויפסטו, שוין אנגעצינדען מדירה פון שטוב ביזן בית מדרש, ער זאגט שארפער, זאגט גם הנר אינו צריך, שכבר הגדיל המדירה מדירת הגיהנום שכל הכועס כל מיני שקודם שולט וואס דארפסטו אנצינדן א לעכטל די מיר די אייבערשטער העלפן מ'דארף מתפלל זיין והסר שטן אל תבהלו און עס זאל קיינער נישט געפריווט ווערן יא אבער אבער צו וויסן רבותי אז א מעשה שטן בארואיג זיך בארואיג דאס איז די גרעסטע זכות זיך צו בארואיגן יעצט דאס איז די גרעסטע זכות און דאס איז די גרעסטע מצאינו וואס דער רבונו של עולם ווארט פון אונז, ס'איז דא א נף יוסף אין ג' פ א פון עין יעקב ברענגט ער א דבר פלא פון ספר שפת אמת הקדמון, שפת אמת הקדמון, אז פארוואס איז דא א מצוה צו עסן ערב יום כיפור? ס'איז א מורא'דיגע זאך, ווייל ער זאגט די עיקר כפרת עוון איז ערב יום כיפור, פארוואס? ווייל אין יום כיפור מכפר עד שירצה את חברו. זאגט ער א מענטש איז אנגעצויגן ער האלט פארן עסן, ווי זאגט מען רעד נישט מיט אים, און גייסן עסן און טרינקען כדי ער זאל קענען זאגן מוחל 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 מיט א שמייכל מוחל מוחל רואיג מוחל מוחל אז מען עסט דערפאר זאגט ער האט מען געהייסן עסן ערב יום כיפור כדי ווייל די עיקר איז בין אדם לחבירו יום כיפור מאכט די אייבערשטער כביום הזה יכפר עליכם תחת אתכם וואס די אייבערשטער ווארט פון דיר מאך סדר דארטן בין אדם לחבירו און דאס איז די ארבעט ערב יום כיפור ט' תשרי דערפאר האט מען געהייסן. רבי חיים שמואלעוויץ דא זאגט אין ווינגען פאר כל נדרי, ער זאגט אז פאר כל נדרי נפלו נא ביד השם כי רבים רחמיו וביד אדם על הפעולה. אן קיין הסבר, איך בין געוואכט דארט און דארט נאר. דער אייבערשטער העלפן מיר זאלן זוכה זיין נאר צו מאכן מעשים טובים בעיניך, נאר גוטס טון פאר אידן. כי גדול יום השם ונורא מאוד ומי יכילנו. ס'איז א פסוק פון די הפטורה די וואך, כי גדול יום השם ונורא מאוד ומי יכילנו ווער קען דאס שאצן זה יום הכיפורים זאגן חזל, דאס איז יום כיפור, קיינער קען נישט שאצן וואס ס'גייט ווערן די קומענדיגע וואך פון דעם פלייש און ביין, קיין שום נפש קען דאס נישט שאצן ומי יכילנו. דאס מגדיר זיין אביסעלע, דא דער חתם סופר זאגט דער באקאנטע גמרא אין יומא פ ב אז א אישה מעוברת אז זי פילט א ריח מאכל איז ביי יעדע יעדע איסור שבתורה דבר אחר צו להבדיל בשר הקודש איז די הלכה אז זי פילט א ריח מאכל איז דאך א סכנה אויפן עיבור גלייך קאטשעט מען אריין עסן מען לייגט אריין גלייך עסן. חוץ פון יום כיפור, יום כיפור איז דא אנדערע הלכה, אויב די פילט א ריח מאכל איז די ערשטע זאך דארף מען אריינשרייען אין אויער ס'איז היינט יום כיפור! אויב זי בארואיגט זיך בארואיגט זי זיך, טאמער נישט גיט מען צו עסן. און די גמרא דערציילט צוויי מעשות אז ביי רבי איז געקומען עפעס א איש מבער זיי פיטער רייך מאכן, און רבי האט געהייסן אריינשרייען אין אויער צו יום כיפור, און ער האט זיך בארואיגט, ווער איז דאס ארויסגעוואקסן? רבי יוחנן. קרי עלי בטרם אצורך בבטן ידעתיך. ס'איז געווען א צווייטע איש מבער, די גמרא דערציילט רבי חנינא האט געהייסן אריינשרייען, און האט זיך נישט בארואיגט, ווער איז דאס ארויסגעוואקסן? לא עלינו, שבתאי וצפיירא, זרע שמך. זאגט דער הייליגער חתם סופר, פארוואס די הלכה מ'דארף אריינשרייען אין די אויערן איז נישטא ביי אלע איסורים שבתורה? פארוואס זאל מען נישט אריינשרייען אין די אויערן ס'איז דבר אחר מ'טאר נישט עסן, צו להבדיל ס'איז בשר הקודש מ'טאר נישט עסן, פארוואס נאר ביי יום כיפור? זאגט דער חתם סופר אזוי, איבער במאה אמו יש בו קדושה נוראה, האט א קדושה נוראה גדול יותר ממלאכי השרת, אילולא גוף עכור של אמו מקיפתו, ס'איז דא עפעס א גוף עכור מקיפתו, ס'איז דא כאילו, ס'איז דא עפעס א מחיצה של ברזל, אבער למעשה איז דא עפעס א קדושה נוראה יותר ממלאכי השרת, ממילא, ווי דער הייליגער חתם סופר עסט אריינשרייען דא, ס'איז דבר אחר, ער הערט נישט, ס'איז דא עפעס א מחיצה של ברזל דא, גוף עכור מקיפתו. צו בשר הקודש, ער הערט נישט, אבער יום כיפור וואס די גוף יעדע גוף די גוף פונעם מאמע ווערט אויך א מלאך, מוז ער הערן, האט נישט געהערט האט טאקע נישט געטויגט, ס'איז נישט געווען קיין גוטע סימן, ווייל ער מוז עס הערן. כאטש יעדע פלייש און ביין ווערט א מלאך. ס'איז רב צדוק הכהן פון לובלין, ער זאגט, וואס הייסט מען שרייט ברוך שם כבוד מלכותו מלאכים, וואס הייסט מלאכים, פשוט פשט מ'איז מלאכים, קוקט אריין אין מדרש וואס דער רבונו של עולם זאגט דארטן פארן, זאגט ער, איך האב דא א אימעיל זיי שטייען אין חיפה זיי מלאכים, פשוט מלאכים. רב צדוק איז מסביר, ער זאגט איך ווייס נישט וואס הייסט א מלאך, אבער א מלאכים דאס איז די וואס שטייען ארום דעם כסא הכבוד די מקדישים ומעלים דאס איז מלאכים. זאגט רב צדוק, די כסא הכבוד איז יעצט דא, בהימצאו, די כסא הכבוד איז דא, ס'קומט פאר ביי תוס' יום הכיפורים שטייט וזרקת עליכם מים פתוחים וואס גיבט א שפריץ מאכט ריין אלעמען, און אונז שטייען מיר ארום די כסא הכבוד און אונז זעמער מקדיש און אונז זעמער מלאכים, דערפאר שרייט מען ברוך שם, אונז זעמער די מלאכים. די חתם סופר, ער זאגט אין די דרשות שס"ט זאגט ער, תענית יום הכיפורים ס'איננו להמית נפש של צער ישראל חס ושלום, ס'איז נישט צו פייניגן, רבונו של עולם וויל נישט פייניגן מענטשן, ס'איז פשוט ווייל יעדע איד ווערט א דביקות פונקט ווי א מלאך, יעדע איד ווערט בבחינת מ' יום וואס משה רבינו איז געווען אויפן בארג לחם לא אכל ומים לא שתה, דערפאר פאסט מען, ס'איז נישט צו פייניגן מענטשן, נאר ווייל ער ווערט געהויבן, איי שטייט תעני, זאגט ער תעני אינו לשון עינוי אלא התעוררות, ער ווערט געהויבן, יעדע איד רבותי ווערט א מלאך, וויפיל שמחה דארף א איד ער ווערט א מלאך? הא? מיר ווערט א טאג א מלאך? שטייט אין רבי רבי יששכר דוב בעלזער פלעגט עס זאגן יעדן יאר פאר דעם שהחיינו, פארן שהחיינו ליל יום כיפור, פלעגט ער איבער זאגן יעדן יאר פון שינאווער רב, א וויאזוי מאכט מען שהחיינו, ס'איז דאך אזא פארכטיגע טאג, א פארכטיגע טאג וויאזוי מאכט מען שהחיינו? האב איך געשריגן היות מ'ווערט דאך אבער ריין, א תינוק שנולד שהחיינו קען מען נישט זיין אז ער איז געווארן א ריינער. איך בין געווארן א נייער געבוירענער. א נייער געבוירענער. וויפיל שמחה דארף ארומנעמען א מענטש ווען ער ווערט א נייער געבוירענער. און רבותי מען דארף דא אמונה אין דעם, דער רמא ברענגט אין תר"ז ברענגט דער רמא די לשון הרמב"ם, יום הכיפורים אינו מכפר על השבים המאמינים בכפרתו. מען דארף גלייבן אין דעם כפרה. וואס הייסט גלייבן אין דעם כפרה ארום און ארום? דער חתם סופר שרייבט, נישט חתם סופר, הרב וואזנער ברענגט כי ביום הזה יכפר עליכם ותחזו מכל חטאתיכם. פון השם תתורי ברענגט הרב וואזנער אז עס שטייט יעדע עבירה מאכט א חורבן אונטן און אויבן, אונטן און אויבן, ער טוט תשובה ווערט מתוקן אונטן, אבער אויבן, אויבן איז דארטן ער האט אנגעמאכט עפעס א חורבן, כי ביום הזה יכפר עליכם לפני השם תטהרו, אויבן ווערט עס אויך ריין, האט אלצדינג עס ווערט דא בארייניגט אינגאנצן, לפני השם תטהרו, אלץ ווערט דא ריין, אלץ ווערט ריין, אלץ ווערט געהויבן. די בני יששכר ברענגט פארוואס איז דא א איסור נעילת הסנדל פארוואס טאר מען נישט גיין קיין שיך ברענגט ער פון מהר"ם חגיז און דער מהר"ם חגיז זאגט אז די גמרא זאגט לעולם ימכור אדם קורות ביי פארקויפן די דאך און קויפן שיך אזוי וויכטיג שיך פארקויפן די דאך אויף שיך זאגט ער יא ווייל די רבונו של עולם האט דאך געשאלטן די אדמה ארירו אדמה באווירך אויף שכל ריר נישט אן קיין קללה ריר נישט אן קיין קללה. שכל! ווי האט מען געהייסן דווקא גיין אן קיין שיך? אין בית המקדש. פארוואס? לא יכנס להר הבית בנעלו, מען טאר נישט אריינגיין מיט שיך. פארוואס? ווייל בית המקדש איז מקור הברכה, פארקערט טו אויס די שיך, טרעט אויף די ברכה. זאגט דער בני יששכר, יום כיפור ווערט יעדע איד א מלאך, די גאנצע ארציות אונטער אים הייבט זיך אויף, וואס ווי ס'שטייט א איד איז של נעליך מעל רגליך כמקום אשר אתה עומד עליו אדמת קודש היא. ווערט פון קאפ ביז פיס ווערט א איד א מלאך. וויפיל שמחה דארף ארומנעמען א איד און ער גייט זוכה זיין צו אזא טאג. א שהחיינו ער גייט זוכה זיין צו אזא טאג. לשון די אדרת שרייבט אין א לשון, נישט דעם לשון זיינע, ער שרייבט די אדרת אז מוצאי יום כיפור בשנים בשנים האחרונות אזוי שרייבט ער בכיתי מאוד מאוד בתפילת מעריב של מוצאי יום כיפור. אזא טאג אזא תענוג רוחני אין קץ וואס איז די תכלית די גאנץ יאר און יעצט זיך דארפן ווארטן א גאנץ יאר פאר אזא טאג ביז כ'האב נישט געקענט אהיים גיין ער האט אזוי געוויינט איך ווייס נישט צו די עולם דא וועט וויינען אזוי שטארק מוצאי יום כיפור יא אדער פריידע אבער לאמיר וויסן די שמחה יעצט אז מ'גייט אריין צו אזא טאג. למה לכל הפחות? שרייבט מורא'דיג דארטן, אזא תענוג רוחני מיט תכלית, איך האב זיך נישט געקענט בארואיגן, ער האט זיך נישט געקענט בארואיגן מוצאי יום כיפור אז ער שיידט זיך אפ פון אזא טאג, ער דארף ווארטן א גאנץ יאר אויף אזא טאג. לאמיר יעצט זיין בשמחה, מען גייט יעצט אריינגיין אין אזא טאג. אוי, פחדים נוראים וואס דער באר מים חיים ברענגט א לשון, פחדים ערד טייערע אידן, וואס איז ווערד פון א אידן יום הקדוש, ער ברענגט א לשון אזוי, דא א פסוק צאינה וראינה בנות ציון במלך שלמה, בעטרה שעטרה לו אמו, די גמרא זאגט זה יום הכיפורים, בעטרה שעטרה לו אמו זה יום הכיפורים, יא? מורא פחד, ער ברענגט א מדרש קודם, אין פרשת נשא ברענגט ער עס, ברענגט א מדרש אמר רבי יוחנן שאל רבי יוחנן שאל רבי שמעון בר יוחאי את רבי אלעזר ברבי יוסי, רבי שמעון בר יוחאי האט געפרעגט צו רבי אלעזר ברבי יוסי, אפשר שמעת מאביך, אפשר האסטו געהערט פון דיין טאטן, וואס הייסט עס בעטרה שעטרה לו אמו? ווייל די פשט איז דאך אזוי, המלך שלמה דאס איז דאך די בורא עולם, המלך שלמה דאס איז דאך די בורא עולם, און ווער איז דאס אמו? כנסת ישראל, אזוי שטייט אין מדרש, רבי שמעון חי געפרעגט האט געפרעגט רבי אלעזר רבי יוסי קענסט מיר מסביר אמו! אונז זעמער אמו! רבי אלעזר רבי יוסי האט געזאגט יא, כ'האב געהערט פון מיין טאטן, למה הדבר דומה למלך שהיה לו בת יחידה, והיה מחבבה יותר מדי האט איר ליב געהאט האט גערופן די גאנצע צייט בתי בתי טאכטער לא זז מחבבה האט זיך נישט געקענט בארואיגן עד שקראה אחותי בתי הייסט קלענער פון מיר אחותי איז גלייך מיט מיר לא זז מחבבה האט זיך נישט געקענט בארואיגן ביז האט איר גערופן אמי כך היה הקדוש ברוך הוא מחבב לישראל יותר מדי עד שקראן בתי שנאמר שמעי בת וראי בת דאהבה לא זז מחבבן עד שקראן אחותי שנאמר פתחי לי אחותי רעיתי. לא זז מחבבן עד שקראן אמי שנאמר הקשיבי עמי ולאמי אלי האזיני לאמי כתיב. עמד רבי שמעון בר יוחאי ונשקו על ראשו ואמר אילו לא באתי לשמוע דבר זה דייני. האט אים געקישט וואס הייסט אמו? אז דער רבונו של עולם נעמט יום כיפור ער רופט אונז אמו זה יום הכיפורים אמו איז כנסת ישראל וואס איז בעטרה שעטרה לו אמו זאגט די באר מים חיים פחד פון א משל וואס איז טייטש בעטרה שעטרה לו אמו במלך שלמה די אייבישטער אונז זעמער אמו און בעטרה זאגט ער א משל אז א מלך האט, נישט א מלך, א מענטש נעמט א אינגל, ער הייבט אים אן צו שפילן, ער שפילט זיך מיט אים, מיט אהבה ביז צום קאפ, וואס אהבה? ס'דא אמאל האט אים אזוי ליב, ער שפילט זיך מיט אים, העכערן קאפ, אבער ס'דא אמאל ער שפילט זיך מיט אזא אהבה, ער שפילט העכערן קאפ און גיבט אים א לייג אויפן קאפ עטרה לראשו, דאס מאכט די אייבערשטער מיט יעדן אידן בעטרה שעטרה לו אמו, ער זאגט אמו כביכול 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 העכער מיר. לא זז מחבבן איז עטרה לראשו, בורא כל עולמים, דער רבונו של עולם שרייט איך בין א מלאך, ער לייגט מיר, ער לייגט אונז עטרה לראש עטרה שעטרה לו אמו, ער זאגט דו ביסט דא אויפן גרעסטן פארנעם, ער רייניגט דיר אויס, ער גיבט דיר אלע שליסלען, אלע שליסלען גיבט ער דיר ביז נעילה, וויפיל שמחה דארף ארומנעמען א אידן, ער גייט אריין אין אזא הייסע טאג, אזא קאכעדיגע טאג. דאס זאגט דער חתם סופר, די תענית איז נישט לענות נפש לצער ישראל חס ושלום, פארקערט דו ווערסט אין דעם טאג לחם לא אכל מים לא שתה, דו ביסט די העכסטע מדריגה יעצט, קרבות מן המלאך. און שוין העלפן זיך די גרעסטע ברכה ווען א אידן זאל זוכה זיין צו אויסצונוצן אזעלכע מינוטן, גרעסטע ברכה. ידוע די אלע תפילות זאגט מען כתר. קיצור, אין די זעלבע זאך נוסח אשכנז זאגט מען הריצך. זאגט נישט אין קדיש פארוואס? די פשוטע פשט דער לבוש ברענגט ווייל מען דארף בעטן דעם קומה יפה מרחם אויף א גאנצע טאג. און קומה יפה מרחם. נאר די מטה משה ברענגט ווייל אין דעם טאג איז די כסא הכבוד אזוי שרייבט ער כבודו עולה ונגבה ומתרומם למקום גבוה כל כך מתהילותיהם פון תהילותיהם של ישראל די כסא הכבוד גייט ארויף הויך הויך עד שאין מלאכי השרת עד שאין ביד מלאכי השרת להגיע ולהשיג קדושת המקום ההיא זיי קען מ'קען נישט זאגן ממקומך מלכנו ווייל מ'ווייסט נישט זיי שפרינגען נאר א גאנצן טאג איה מקום כבודו ווייל די כסא הכבוד גייט ארויף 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 פון וואס? מתהילותיהם של ישראל. דעם רבונו של עולם'ס טאג, אזוי שטייט אין תנא דבי אליהו, ימים יצורי ולא אחד בהם, די קריאה ולא מיט א ו', די אייבערשטער זאגט עס איז זיין טאג, און שטייט אין תנא דבי אליהו פרק א', אוי וואס איז א שמחה דער רבונו של עולם האט עס געגעבן פאר כלל ישראל, און א שמחה וואס טוט זיך אויבן אין הימל אין דעם טאג, וואס שטעלט פאר דארט אין תנא דבי אליהו דעם לשון יום לפי שעושה זאגט תנא דבי אליהו שעושה שמחה גדולה לפני הקדוש ברוך הוא שנתנו באהבה רבה לישראל, אין הימל איז א מורא'דיגע שמחה אין דעם טאג. משל למשל למה הדבר דומה זאגט דער תנא דבי אליהו למלך בשר ודם שהיו עבדיו ובני ביתו מוציאין את הזבלים ומשליכין אותן כנגד פתח בית המלך כשהמלך יוצא ורואה את הזבלים איז שמח שמחה גדולה די זבלים זענען אינדרויסן לכך ניתנו יום הכיפורים לישראל שנתנו הקדוש ברוך הוא באהבה רבה ובשמחה ולא זו בלבד אלא בשעה שמוחל עוונותיהם של ישראל אין מתעצב בלבבו אלא שמח שמחה גדולה, לכך נאמר כה אמר ה' אלוקים להרים ולגבעות לאפיקים ולגאיות, בואי בשמחה שמחה גדולה שאני מוחל להם לעוונותיהם של ישראל, טוט זיך אויבן אימער א גרויסע שמחה. זאגן די שר שלום איז אריין ביי די הפסקה אין צימער, און גבאי איז אריין, ער מאכט אזוי, ער אטעמט אריין אזוי, און די גבאי האט זיך דערשראקן, ס'פילט זיך נישט גוט, ער אטעמט אזוי אריין טיף, ער זאגט ניין ער וויל אריינאטעמען די טאג אין די לונגען, ער וויל עס ארייננעמען אין די לונגען ווען ער איז אריין, ולא ווי זאגט דער רבי יששכר דוב בעלזער ולא אחד בהם, ולא אחד דאך דער רבונו של עולם'ס טאג, וואס איז בהם, מען דארף שוין ולא אחד מהם, ימים יצורו, ס'איז דא טעג ולא אחד מהם, וואס איז בהם? ניין בהם, לייג עס אריין אין די לונגען אויף א גאנץ יאר. בוהם! זיי ווערן אריינגעסטעמפלט אין א גאנץ יאר. יא. זאלן מיר זוכה זיין אויסצונוצן. דער באר ברענגט אין תרי"ט א מנהג פשוט, להתעטף בטלית מבעוד יום, מען לייגט דעם טלית ערב יום הקדוש פארן זמן, און מברכין עליו וכן כתב האריזל. גאנצע וועלט פירט זיך אזוי. אבער זאגט די באר ואם נתעטף בלילה, אין לברך עליו, ס'איז געווארן נאכט נישט מאכן א ברכה, ועיין ספר הכוונות. איך פארשטיי ליידער נישט אין קיין כוונות, אבער אין קיצור רמחל שטייט אז פארוואס מאכט מען נישט קיין ברכה טאמער ס'איז ביינאכט? ווייל אין די שקיעה נעמט דער רבונו של עולם זיין כביכול זיין טלית און שפרייט אויס על כל אשר בשם איש ישראל יכונה, יעדע איד גייט אריין אונטערן טלית בצל תחת כנפי השכינה, יעדע טלית וואס דו ברענגסט יעצט עפעס א דבר הנעשה מאליו איינער וואלט געהאט אלע שאלות נישט און זיין לשון איז כי בשעת שקיעת החמה של יום הקדוש ביי די שקיעה פורס קודשא בריך הוא טלית על כל כלל ישראל ובחסדו מחביא אותנו בצל ידו תחת כנפי השכינה ומכיוון שהדבר הזה נעשה מעצמו לכן אין מברכין עליו. כאילו דו מאכסט יעצט שוין אונטערן טלית מיר יעצט אלע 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 טליתים ביז צום שקיעה נישט איר פארשטייט וואס דא טוט זיך איך ווייס וואס איך האב יעצט גערעדט אונטערן טלית נו דא איז פאסירט דו ביסט באתרא שיתא לא עמו ביסט אונטערן טלית וויסן אויסנוצן יעדע מינוט אזוי זאגט דער רמחל דאס גייט ארויף דא די טהרה גייט ארויף מאכסט נאך א שהחיינו ווערסט ריין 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 די צחצוח קומט אן ביז נעילה דארטן א צחצוח זאגט ער א וואס קען דעמאלטס א איד צוקומען זאגט רמחל, ביי נעילה קען דער מענטש אנקומען צו אדם הראשון קודם החטא. איר האט פארשטאנען וואס הייסט וואס איז אדם הראשון קודם החטא? אדם הראשון קודם, דאס איז די מצב פון נעילה וואס א איד קען אנקומען. באלעבאטיש גערעדט אזוי וואס הייסט אדם הראשון? נישט הימעליש, באלעבאטיש גערעדט. דא גייט מען באלד זאגן ביי די סליחות, איז דא אזא לשון דארטן אינמיטן, קול יעקב נועם את עמיתך איש איש נגעו מכאובו. מ'איז מכיר יעדער איינער האט זיך זיינע פעקל זעקל, יעדער איינער מיט זיין מה נשתנה, פארוואס איז ער פארענדערט געווארן? יא, יעדער איינער מיט זיינע פיר קשיות מה נשתנה. וואס איז די תשובה אויף די אלע קשיות? הא? וואס איז די תשובה? תיקונים. יעדער איינער האט זיך זיינע תיקונים דא. זייט ווען האט זיך אנגעהויבן די אלע תיקונים? זייט חטא אדם הראשון. אז דו קומסט אן נעילה קודם החטא, אדם הראשון קודם החטא, וועסט פארשטיין וואס דו קענסט דארט מאכן. א overall א זאל ווערן דא א זיס לעבן. מען רעדט פון נעילה אונז האלט מען פאר כל נדרי רבותי. ס'דארף נישט זיין אבער זאלסטו וויסן ווי דו האלטסט. פאר כל נדרי. פאר כל נדרי טוט זיך אין יעדן אידיש הארץ הייבט אן צו קלאפן. פאר כל נדרי וואס איז דאס? פאר התרת נדרים האסטו אויך געוויינט ערב ראש השנה? וואס איז פאר כל נדרי יעדע איש בעל שם הקדוש שרייבט שוין דארטן וואס די וואס די רבי פנחס'ל קאריצער אלע בעל שם הקדוש וואס די געוויין איז. וואס איז די געוויין? פשוט דאן אין זוהר הקדוש שטייט און דעמאלטס קען מען קען מען צורייסן א גזר דין שיש עמו שבועה אויכעט. שבועתנו לשבועות נדרנו לנדרי. מתיר זיין נדרים שלא כגזר דין שיש עמו שבועה, ווי די גמרא זאגט אינו נקרא, איז דא מינוטן וואס יא פאר כל נדרי. דאן איז זוהר הקדוש רבי שמעון גזר דין שיש עמו שבועה. אוי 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 רבותי וויפיל עגמת נפש אויף וויפיל טרערן מען קען זיך חוסך זיין אויף א גאנץ יאר דעמאלטס מיט אביסעלע טרערן. אוי וויפיל ימים מיט טרערן קען זיך חוסך זיין. אין הלכה שטייט דאך אז מען זאל בענטשן די קינדער פארוואס? שטייט אין הלכה מען זאל בענטשן די קינדער ווייל ס'עפנט זיך אלע שערי רחמים דעמאלטס, און די שערי די טרערעלעך אביסעלע גיבן א וואונטש. פאר ר' פנחס'ל קאריצער שטייט פארוואס איז דא א געוויין אין די אידישע הייזער? זאגט ווייל די כסא הכבוד פמליא של מעלה אלץ קומט אראפ דעמאלטס פאר כל נדרי, און זיי קענען זיך נישט האלטן דא אין עלמא דשיקרא, זיי קענען נישט פארקן רופט מען דאס, זיי האבן נישט ווי דא, ווי קען, אויף די געוויין דאס איז אזא ספאנדזשע וואס דארטן דארטן קענען זיי קונה זיין, וואס ווען שווענקט זיך אויס אידישע נשמות, שטייט מיר בעל שם הקדוש שטייט אז די געוויין איז ווייל די גמרא זאגט דאך אז שטן איז גימטריא שין סמך ד' און ס'איז דא שין סמך עיון, איז פארוואס? ווייל יום כיפור האט ער נישט קיין רשות צו רעדן, האט נישט קיין רשות צו רעדן. איז זאגט דער בעל שם הקדוש א פאר כל נדרי פריווט ער דארטן צו אריינצופליקן פעקעלעך, ער פרינגט א, און אף על גב דאי לא חזי מזליה חזי, דערפאר פאלט אזא געוויין ווי שטייט פון בעל שם הקדוש, אבער דארף מען וויסן דער געוויין נאר מיט א שמחה, פארשטייט זיך כאפט א ציטער מיט אלץ זיך אויסוויינען צום אייבערשטן בשמך יגילון כל היום שטייט בכיה, בכיה אין, ס'איז דא א גרעסערע שמחה א מענטש גיבט זיך א וויין אויס אין אייבערשטן? ווייל דער קאברינער זאגט עפעס אביסל א שארף ווארט אויך, ער זאגט ער האט נישט קיין רשות מסתיר זיין אויבן דא אויך, ער זעט די עולם יום כיפור טוט מען תשובה, פריווט ער די לעצטע מינוט אריינצווויסן לא עלינו אביסל מרה שחורה, גיב אכטונג קיין מרה שחורה נישט, וויינען יא און מרה שחורה נישט. נאר ווי די ישמח משה זאגט, שלח לחמך על פני המים, כי ברוב הימים תמצאני. זאגט ער שלח לך, זאגט די ישמח משה שלח לחמך על פני המים, גיב עס א שיק ארויס מיט די וואסער, מיט אפאר טרערן, כי ברוב הימים זאכן וואס דארף דיר געדויערן טעג מיט יארן, וויינסטו עס יעצט תמצאני, עס יעצט מאכן אין מינוטן. אוי וואס מ'קען דעמאלטס פועל'ן. די חתם סופר, די הייליגע חתם סופר זאגט אין די דרשות למדי, דארטן זאגט ער א אינטערעסאנטע זאך, ער זאגט די תוספות יום הכיפורים דעמאלטס וואס געשעט דעמאלטס פאר כל נדרי, וואס טוט זיך דא? זאגט ער א אינטערעסאנטע זאך, ער זאגט אז יעדע בעל תשובה דארף א עזר וסיוע אלוקה צו תשובה טון, און זעסט אז א מקווה טהרה גייט נישט אן קיין הזאה ג' וז', מען מוז הזאה ג' וז', און אן הזאה ג' וז' זיך טובל'ען אין אלע מקווה'ס וועסטו נישט ווערן טהור, יא? מוז זיין. זאגט ער יום כיפור איז יום מקווה לישראל, דאס איז דער מקווה, איך פאר ליינען זיין לשון, יום מקווה ישראל, זאגט דער חתם סופר, יום כיפור, כולם נכנסים לטבול מצואת צחנת ועבירות, אך לולא אך לולא הקדוש ברוך הוא זורק מים טהורים תחילה, ביים תוס' יום הכיפורים גיט די גמרא ברוך א שפריץ מים טהורים, ווען נישט דעם דהיינו בשעה של תוס' יום הכיפורים, טרם יעלה הגרדום לידון. הקדוש ברוך הוא שולח את אורות ועזר מקודש, ועל ידי זה יכולים לשוב יום הכיפורים זאגט ער. דא איז די מקווה, אבער די געטאן, ס'גיט זיך דאך א פאר כל נדרי יעדער איינער אזא, דאס איז וזרקתי דעמאלטס, דעמאלטס איז וזרקתי עליך מים טהורים, דער רבוש"ע גיט א מאך די הזאה דעמאלטס פאר די מקווה. ס'איז דאך די גרעסטע מקווה יום כיפור. די ניגון מה מקווה מטהר את הטמאים אף הקדוש ברוך הוא מטהר את ישראל, דאס איז יום כיפור איז די ניגון. מ'זינגט עס לג בעומר אבער דאס איז יום כיפור, מ'זינגט לג בעומר איז אויך א בחינה פון יום כיפור. אבער ווען דער געטראפן רב חצקל לעווינשטיין ביי די הפסקה פאר נעילה, איינער האט געעפנט די טיר, האט אים געטראפן ארום דעם טיש טאנצן און נאמען רבי עקיבא. הקדוש ברוך הוא מטהר את ישראל איז די גרעסטע, דעמאלטס קען מען שוין קדם הראשון קודם החטא זאגט ער. דער בריוו פונעם אור החיים הקדוש, ער שרייבט אין א בריוו, ראיתי הארה גדולה בשעת כל נדרי, וקנו לגביר אחד מהמערה בהוצאת ספר תורה לכל נדרי, מען קויפט פתיחת ארון, שטייט דאך גאר גרויסע זאכן ביי די הוצאת ספר תורה פון כל נדרי, ובשעה שפתחתי ההיכל, שרייבט דער אור החיים הקדוש, ובשעה שפתחתי ההיכל, ממש היו בעיני כפתיחת שערי גן עדן בכל כך הארה שהיתה בבית הכנסת. ער האט געפילט ממש פתיחת שערי גן עדן. רבותי, דער אור החיים הקדוש האט געפילט, אונז זאל מיר גלייבן אין דעם. גלייבן ס'עפנט זיך אלע שערי גן עדן. גלייב, פארשטיי וואס טוט זיך דא. הייב זיך! הייב זיך און קויף איין, זיי נישט קיין נאר, זיי נישט קיין נאר. גיין ביי א געז סטאנציע, א געז סטאנציע, תחנת דלק. א געז סטאנציע הייסט עס, ניין? דארטן געווען דארטן, דארטן דא א געשעפט אויכעט, גייט אריין דארט מען קויפט וואפלעס מיט נאך גוטע זאכן, יענץ מיט דענץ, געקויפט און געקויפט, האט נישט קיין געלט אויף דלק, פארוואס איז צוגעקומען דא אויף דלק? אויף געז, ער האט שוין נישט קיין געלט, ער גייט אכטונג אין די טעג, די אלע וויכטיגע עניינים שטופ אפ אויף די אנדערע וואך, אויף נאך יום הקדוש, ווייל אויב נישט דארפסטו יעצט אנפילן דלק צו פארן א גאנץ יאר, זאלסט פארשטיין, דארפסט יעצט איז סייעתא דשמיא פאר גאנץ יאר, די אלע וויכטיגע זאכן וואס דארפסט זיך איינקויפן יעצט, פארשטייסט? די צייט נאך דעם אויכעט, ווייל אידן זענען פארנומען נאר מיט וויכטיגע זאכן, אבער פארשטיי פארשטיי ווי דו געפינסט זיך יעצט. אזוי גייט עס א גיי ארויף ביז נעילה, וואס טוט זיך נעילה אויבן? כ'וועל פארליינען נאר א לשון פון א ראשון א רוקח, כאפט אביסעלע, אבער א לשון פון רוקח, א ראשון דארף מען לערנען מיט די לשון אינעווענדיג, זאגט לעת ערב, בנעילה, לעת ערב חותם הקדוש ברוך הוא, ועומדים כל צבא מרום, אלה מימינים ואלה משמאילים, ואז, וואס טוט זיך דעמאלטס, כל הנשמות עומדות לפני הכיסא להליץ, ועומדים שני מלאכים על גלגל הירח, זה כנפיו מסוף העולם עד סופו, וזה כנפיו כמלוא העולם. אחד סופר וחותם למיתה, ואחד לחיים. ואחד לחיים. והקדוש ברוך הוא חותם אמת. דאס איז בנעילה. זאגט דער רוקח, ועד עת החיתום ביז די מינוט קענסטו אלץ איבערדרייען. יעדע יחיד, ועד עת החיתום יוכל היחיד לשוב אם ישבור ליבו בתשובה שלימה מתקבלת. נישט נאר דאס, עס איז באקאנט די תרומת הדשן זאגט אויך אין רש ע ח אז א איד וועט ענדיגן נעילה אפילו איינס אזייגער ביינאכט, כל זמן דער בית מדרש ענדיגט נישט נעילה איז אין הבימה מסתלקת, יא אזוי איז די לשון פון תרומת הדשן, מוצאי יום הכיפורים אין הדין והבימה מסתלקים עד שישלימו ישראל סדריהם, ביז מען ענדיגט נישט דאס, ואף על גב דכבר פנו היום ותוס' יום הכיפורים אין אלא עשה. אלא חביבים ישראל לפני המקום להקדוש ברוך הוא מנהיג בית דין של מעלה אחת סדרה. וויסן וואס טוט זיך דארטן אין אזעלכע זמנים. אה! וואס א זמן אונז געפינען מיר זיך יעצט. ס'איז געווען א איד אין בני ברק געהייסן רבי שמעון דאסקאל. א יודע ספר. ער האט א געשעפט, ס'שטייט עד היום א געשעפט, א בגדים געשעפט. א גודל א קליידער געשעפט אין רבי עקיבא ווינקל פון ירושלים אין בני ברק, זאגט ער פאר זעכציק יאר צוריק ווען ער האט געקויפט דעם געשעפט איז ער געגאנגען פרעגן סאטמאר רב זכרונו לברכה, מען האט אים מציע, די געשעפט איז אנדערהאלבן צימער, אבער דארטן אין רבי עקיבא ירושלים איז א מרכז, א צענטער, דארטן א מרכז, מען האט אים מציע געווען די זעלבע געשעפט די זעלבע אנדערהאלבן צימער, אין אינמיטן שטאט, דארטן נישט קיין מרכז, אבער דארטן טוט קאסטן נאר א שליש, א שליש פרייז, האט ער געפרעגט סאטמאר רב צו ער זאל עס קויפן אינמיטן שטאט וואס איז נאר א שליש פרייז, אבער עס איז נישט קיין מרכז, צו ער זאל קויפן רבי עקיבא ירושלים און דארטן איז א מרכז. האט סאטמאר רב געזאגט שמעון, זאגט ער אים, ס'איז דא תפילות פון תנאים ואמוראים, תנאים ואמוראים, די עולם זאגט עס, תפילות פון ראשונים! מען זאגט עס, אלקינו צורך א תפילה פון רבי, מען זאגט עס, תפילה, תפילות פון תנאים אמוראים, מען זאגט עס, דא תפילה פון ראשונים, מען זאגט עס, דא א תפילה פון א אחרון שבאחרונים, מען לאזט טאכן טרערן ווען מען זאגט עס, וואס איז א תפילה? תפילה זכה פון חיי אדם, ווייסט פארוואס? ווייל שטייט אויף א גוטן פלאץ, פאר כל נדרי, שטייט פאר כל נדרי. ער האט געקויפט טאקע דעם געשעפט דארטן רבי עקיבא ירושלים, שטייט עד היום הזה און ס'איז מצליח. במה דברים אמורים? ווייל וויסן רבותי אונז שטיי מיר יעצט אויפן בעסטן פלאץ, יעצט ליל שלש עשרה מידות, ווי ס'איז געבליבן נאך ו' תשרי פינף טעג, אריין כאפן אריין רייסן, צו מיין די בעסטע פלאץ ווי אונז שטיי מיר יעצט, ווי איז דא א גרעסערע פלאץ אין פוילן אין אוסט פוילן, ועטרה שעטרה לו אמו. לאמיר נישט מאריך זיין, מ'דארף זיך שטעלן סליחות, נאר א מינוט רעדן, ס'איז דאך דא צוויי מצוות היום, בקיצור נמרץ, דא א מצוות דאורייתא דאורייתא און יום כיפור פון וידוי, איז ודאי. פארליין א לשון פון רבי ר' מיילעך ווי אזוי מ'דארף זאגן וידוי. אין ליקוטי שושנה זאגט ער אזוי די לשון, ומלמד אותנו הקדוש ברוך הוא להתוודות בדרך הזה, שאנחנו בטוחים בחמלתו יתברך שמו, און מיר זענען פארזיכערט שירחם עלינו וימחול לנו על כל חטאתינו, זאגט ער ולא בעצבות שמפרש את חטאו ומעורר דינים על עצמו, כי אם בבטחון גדול אז דער אייבערשטער גייט מיר מוחל זיין, כמאמר הכתוב ומודה ועוזב ירוחם, מיט א בטחון, איך גלייב אז דער אייבערשטער גייט מיר מוחל זיין, נישט עצבות, און דער אייבערשטער גייט מיר מוחל זיין. דער בעל התניא שרייבט עס אויף א גאנץ יאר, דער רבי מיילעך זאגט אויך אויף א גאנץ, ער זאגט אז אז דער בעל התניא זאגט אז חזל האבן אזוי מחמיר געווען ספק ברכה ספק ספיקא, און דא האט מען געזאגט סלח לנו מקרתנו. ברוך אתה השם חנן המרבה לסלוח. ווי טייטש ס'מוז אמאל געווען א צילו של ספק אז מ'האט דיר נישט מוחל געווען ווי זאגט מען קובע געווען א ברכה ברוך אתה השם? ס'טייטש א מיליאן פראצענט מ'האט דיר מוחל געווען. דאס איז דער וידוי. ס'איז געווען ביים בית אהרן געווען א איד האט געהייסן ירוחם. און דער בית אהרן פלעגט אים כסדר צושיקן צום עמוד, ירוחם גיי צו צום עמוד. איינער האט אים מקנא געווען. האט ער געפרעגט דעם בית אהרן ווייל איך הייס נישט ירוחם שיקט מיר די בית אהרן זאגט מיר דער רבי נישט צו צום עמוד ווייל איך הייס נישט ירוחם. האט דער בית אהרן געזאגט אז דו זיי מודה ועוזב וועסטו אויך הייסן ירוחם. ספרדישע זינגען שוין פערציג טעג יעדן נאכט חטאנו לפניך רחם עלינו. עולם קען דעם ניגון, יא? נישט א קשר האט איינס מיטן צווייטן ווייל חטאנו לפניך וועגן דעם רחם עלינו? ווייל חטאנו לפניך וועגן דעם רחם עלינו? זאגט ער ניין ווייל מודה ועוזב ירוחם אז דו זאגסט חטאנו לפניך איז רחם עלינו. איז זאגט דער איז זאגט דער רבי ר' מיילעך אז דארף זיין בבטחון גדול אז דער אייבערשטער גייט מיר מוחל זיין, צוזאמען מיט דעם רבי ר' מיילעך, צוזאמען מיט דעם, געדענק אויך די ישמח משה, אביסל לייגט עס אריין אין קאפ א נאדל, שמעתי מפי מגידי אמת, זאגט די ישמח משה, אז ווען א מענטש שטייט מיטן קיטל און מיטן טלית איבערגעדעקט יום הקדוש, און ער הייבט אן צו קלאפן אשמנו, וידוי, זאל ער א טראכט טון צו זיך, אז איך וועל נאך שטיין מיטן קיטל, דאס איז די תכריכים, און מיטן טלית איבערגעדעקט, מען באגראבט מיט א טלית דארטן, איך וועל נאך שטיין, ער וועט נאך שטיין מיט די קיטל די תכריכים מיטן טלית איבערגעדעקט און ער וועט שרייען נאך חטאתי עויתי פשעתי, און דעמאלטס וועט עס נישט העלפן. און יעצט העלפט עס יא, און נאכדעם זאל ער אנהייבן חטאתי עויתי פשעתי, ואז יעשה עליו הדבר רושם. געדענקען דעם ישמח משה און געדענקען דעם רבי ר' מיילעך, עס איז בכלל נישט קיין סתירה. מ'זאגט צוזאמען ובכן תן פחדך ובכן צדיקים יראו וישמחו, ס'גייט צוזאמען. בבטחון גדול אז דער רבונו של עולם וועט מיר מוחל זיין. אבער געדענקען ווי אזוי צו זאגן דעם וידוי, דעם ירא שמים, שמעתי מפי מגידי אמת, אז דער מענטש איידער ער הייבט אן צו קלאפן אשמנו, זאל ער זיך מתבונן זיין, ער וועט נאך שטיין מיטן קיטל, דאס איז די תכריכים, איבערגעדעקט מיטן טלית, מען האט אים באגראבן מיט א טלית, און ער וועט שרייען חטאתי עויתי פשעתי און ס'וועט נישט העלפן, און יעצט העלפט עס יא, נאכדעם זאל ער אנהייבן צו קלאפן ואז יעשה לו הדבר רושם. דער מהרל זאגט אז די וידוי איז ממש פשוט ווי איינער האט אנגעמאכט פאר יענעם אזא פארברעך, ממש א פארברעך, ער גייט אים איבערבעטן, ער פאלט אים אריין אין שויס און בעט אים איבער, ער זאגט אים, ער וויינט אים, איך בין נישט בסדר, יענער קען אים נישט מוחל זיין, דאס איז וידוי, פאלסט אריין אין דעם רבונו של עולם, און אזוי ווי די ספר החיים, דער ברודער פון מהרל, ער זאגט מען נעמט דעם אגרוף און מען קלאפט דאס אויפן הארץ ווייל אתה גרמת לי לפשוע שטייט דאך אין אברהם, אבער פארוואס נעמט מען א אגרוף להכות באגרוף רשע? יא. אפרים וואלאזשינער ברענגט עס ברענגט עס אויף א גאנץ יאר אז ס'איז בדוק ומנוסה, זאגט עס אויף א גאנץ יאר, בדוק ומנוסה. לא עלינו אז ס'כאפט עפעס א מענטשן לא עלינו און ער איז זיך מתוודה, גלייך לאזט אים אפ די איסור. גלייך לאזט אים אפ די איסור. ער רעדט אין אזא טאג וואס איז א מצות עשה דאורייתא דוד. ס'דא נאך א מצות היום רבותי. וואס דאס איז פאסטן, די אייבישטער העלפן זאל אונז האבן א לייכטע תענית. ווי האט געזאגט אמאל רבי יענקעלע גאלינסקי זאגט אמאל, עס איז געווען די תקופה אין די צענער, ס'איז דאך נישט געווען צו עסן דא, די ישיבות, ס'איז נישט געווען קיין געלט, נישט געווען צו עסן, מען האט געמאכט אמאל א אסיפה פון גבירים, געלט פאר די ישיבות, מען האט גערופן דעם פאנאוויטשער רב זאל רעדן, פאנאוויטשער רב האט געדארפט רעדן, און פאנאוויטשער רב הייבט אן צו זאגן, וואס איז דאס געלט, די עיקר תורה, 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 אזוי האט ער אפגערעדט א גאנצע שמועס, וואס איז געלט איז גארנישט, נאר תורה. האט ר' חאצקל סארנא געזאגט פאר פאנאוויטשער רב, מען האט דיר גערופן דא רעדן אויף געלט, דו ווייסט מען דארף דא געלט? ס'איז נישטא דא צו עסן, וואס טוסטו זיך צו רעדן דא אויף תורה, מען דארף דא געלט, מען דארף ארויסהעלפן זיי יעצט געלט. זאגט פאנאוויטשער רב פאר ר' חאצקל סארנא, וויפיל צייט עסט מען? א שעה? אבער לערנען לערנט מען זעכצן שעה. האט ר' חאצקל געענטפערט, אבער פאסטן פאסט מען פיר און צוואנציג שעה. און פאסטן פאסט מען פיר און צוואנציג שעה. פארוואס איך עס דערציילט יעצט? יעדע יום טוב האט א סעודה, מען זינגט, מען טאנצט ביי די סעודה. היינט פאסט מען זעקס און צוואנציג שעה. זעקס און צוואנציג שעה ביסט מקריב די חלב ודם פארן אייבערשטן. דו ביסט דעמאלטס א מלאך. ביסט דעמאלטס בעטרה שעטרה לו אמו. ביסט בעטרה זעקס און צוואנציג שעה. שטייט אין רבי ר' מענדעלע רימינובער. אז תענית פון יום כיפור האט ער מחמיר געווען, מחמיר געווען, ער האט געזאגט היות אז א תענית וואס שטייט אין תורה איז מצד דרך הטבע איז די צום מזין דעם גוף, ס'איז נישטא קיין סיבה מיקל צו זיין ווייל די צום איז מזין דעם גוף, און ער האט געזאגט א תענית פון יום כיפור איז מסוגל לאריכות ימים. ס'ווערט אביסל שווער די תענית, זאל זיין גאר א לייכטע תענית, אבער אין סוד שורש העבודה שטייט אין פרק עשירי, ער שרייבט דארטן פשוט היא, ששכר קיום מצות עשה זו פונעם פאסטן שכרו מרובה יותר ווייל כי צערא דגופא עדיף. ווען ס'ווערט דיר שווער די תענית זאלסטו וויסן, אוי ווי דו ביסט מקיים יעצט די מצוה בהידור. מקיים מצוה בהידור, יא, פאר אתרוג אן א בלעטל צו צאלן נאך אביסל געלט, הא? אן קיין בלעטל, ס'איז די זעלבע זאך ווען ס'מוטשעט דיר די תענית, און ביסט יוצא מקיים די תענית נפשותיכם אזוי בהידור. ער שרייבט דא מורא'דיגע זאכן, ער זאגט יתבונן כל אדם בשכלו, כי ראוי וטוב לו לשמוח שמחה עצומה עד מאוד בכל רגע בצער העיני מאכילה ושתייה וחליצת הסנדל על קיום מצות עשה מן התורה שמקיים בכל רגע שטוב לו עיני. זאגט ער בוודאי מי שתקיע בליבו אהבת הבורא יתברך שמו ויתהלך חשקו רצונו שיתארך היום הצום הקדוש הזה כפלי כפליים. מיין זיידע זכרונו לברכה, רבי משה מרדכי לעלובער, האט געהייסן אמאל די צוויי אינגעלייט אין ירושלים, עפעס א יאר ערב יום כיפור, האט זיי געהייסן ארויסנעמען די צוויי בלעטער פון יסוד ושורש העבודה, וואס שרייבט דארטן אויף כוונת הצום, אז ער זאל זיך פרייען ווען ס'ווערט שווער, ער האט געהייסן ארויסנעמען די צוויי בלעטער, פאטאגראפירן און צושפרייטן אין גאנץ ירושלים. ס'איז געווען א פעם יחידה ומיוחדת, ס'איז נישט געווען, ביי אים איז נישט געווען די מעשות דער הפרשה און די זאכן. דאס אלעס רבותי, פארשטייט זיך, איז ביז א דאקטאר. אינעם רגע וואס א דאקטאר זאגט נישט פאסטן, פארשטייט זיך מיט א רב א דאקטאר, איז דאך קלאר פאר יעדע אידישע נשמה אז עס איז די זעלבע זאך פונקט ווי די פאסטן. ס'איז קלאר איז דא א מורא'דיגע בריוו וואס שרייבט רב שיעלע בעלזער צום צמח צדיק. די צמח צדיק די דאקטוירים האבן געזאגט אז ער נישט פאסטן, און די עולם די גבאים האבן שטארק מורא געהאט אז ער גייט פאסטן. האט מען גערעדט מיט רב שיעלע בעלזער האט אים געשריבן א בריוו, איך וועל נישט פארליינען יעצט דעם גאנצן בריוו, איך וועל שוין פארליינען צוויי שורות. ער שרייבט אים דארטן בסוף אזוי זכרתי. איך געדענק, שרייבט ער אים, בעת שאדוני ומרבו זצל, ווען זיין טאטע דער שר שלום היה חולה, און דאקטוירים געהייסן ער זאל עסן, והלכנו במבוכה, מיר האבן מורא געהאט פן לא ירצה לאכול ביום הכיפורים, אונז האבן מורא געהאט ער גייט פאסטן, דאקטוירים געזאגט עסן. אמנם, שרייבט אים רבי שיעלע בעלזער, יזהר בגודל צדקותו היה זריז בדבר, ער איז געווען דא די זריז, ותיכף אחר כל נדרי מיהר, וציוה ליתן לו לאכול כפי שהיה צריך, האט געהייסן צוגרייטן עסן וויפיל די דאקטער האט געהייסן. ואמר בזה הלשון פארן עסן ליל כל נדרי האט ער געזאגט הריני מוכן ומזומן לקיים מצות בוראי כפי שאמרו חזל ואכל בשמחה יתירה כמעט לא ראיני שמחה כזאת רק בעת אכילת מצה ונטילת לולב אזא שמחה האט מען נישט געזען נאר ביי מצה און נטילת לולב איר הערט א לשון? דאס הייסט עס אמת עבודת השם. א מענטש איז אזוי שווער, א מענטש דארף מאכן צו דינען דעם אייבערשטן און צו דינען זיך, דינען דעם אייבערשטן איז דאס די עבודת השם יעצט. איינער איז אריינגעגאנגען צום חזון איש, די אייבערשטער זאל העלפן אלע זאלן האבן א לייכטע תענית, און קיינע אייבערשטער זאל זיין א לייכטע תענית, אבער איינער אמאל אריינגעגאנגען צום חזון איש האט געזאגט ער האט עגמת נפש ער דארף ער דארף עסן יום כיפור, דאקטער האט אים געהייסן, האט אים חזון איש געזאגט כ'האב נאכנישט געהערט איינער וואס זאגט ער האט עגמת נפש ער דארף מאכן א ברית שבת. די זעלבע, א ברית שבת איז די זעלבע זאך. מילה איז א הארב מלאכה. אבער מילה איז דוחה שבת. דוחה שבת, ווי ס'איז ביי דיר, דוחה יום כיפור, ס'איז די זעלבע מצוה, פונקט דער וואס פאסט. אזוי איז דא א בריוו וואס דער שם משמואל שרייבט צו איידעם זיינע, ער שרייבט אים חלילה חלה אחמר. האט אים אנגעזאגט חלילה לחלה אחמר, חלילה לך עס פאסטן, כי מי שציוה לצום ביום הכיפורים, הוא ציוה לשמוע על הרופא ושלא לצום. ער האט דאך געהייסן הערן דעם דאקטער און נישט פאסטן. זאגט רבי חיים בענין התפילה האט אים געהייסן נישט ארויסגיין פון שטוב, והודיע שהשליח ציבור מוציא הנך דן איסה ואפילו עם שבשדות, איז ער מסיים דעם בריוו רבי חיים אכול בשמחה לחמך ושתה בלב טוב יונך כי כבר רצה אלוקים את מעשיך, ויהודיע זאגט ער אים שפסוק זה היא בת קול שיצא בימי שלמה על שאכלו ביום הכיפורים בבניין הבית ווען מ'האט געגעסן יום כיפור דעמאלטס איז ארויסגעגאנגען די בת קול. לאמיר מסיים זיין מיט אייער מצוה וואס איז דא. וואס איז א מצוה? כל האוכל ושותה בתשיעי כאילו נצטוו להתענות לייגט צו תוספות און רבינו יונה שערי תשובה אויכעט, נישט כאילו התענה נאר כאילו נצטוה להתענות והתענה, וואס הייסט כאילו התענה? מען טאר דאך נישט פאסטן תשיעי, וואס הייסט כאילו? זאגט תוס' כאילו נצטוה להתענות און והתענה תשיעי ועשירי. די רבינו יונה ווען ער ברענגט דאס אין שערי תשובה זאגט ער צוויי מורא'דיגע טעמים, וואס איז די גרויסע ענין כאילו התענה תשיעי ועשירי? די ערשטע טעם איז אז דו ביסט פרייליך ערב יום כיפור, דאס באווייזט אז דו ביסט באדייגערט פון די עוונות, ביסט פרייליך אז מען גייט מוחל זיין די עוונות, ער שרייבט כי הראו שמחתו בהגיע זמן כפרתו, ביסט פרייליך אז ס'קומט, ותהיה לו לעדה, דאס איז א עד על דאגתו לאשמתו ויגונותיו לעוונותיו, דאס באווייזט אז דו ביסט טאקע באדייגערט פון די עוונות. איין טעם. די צווייטע טעם א מורא'דיגע טעם. וואס איז די ענין פון עסן ערב יום הקדוש פון די שמחה זאגט ער אזוי די לשון והשנית כי בשאר ימים טובים אלע ימים טובים אנחנו קובעים סעודה לשמחת המצוה דא א סעודה פארוואס איז מען קובע א סעודה לשמחת המצוה ורבינו יונה כי יגדל וישגה מאוד שכר השמחה על המצוות די שכר פון שמחה אויף מצוות דאס איז יגדל וישגה מאוד מאוד. דערפאר מאכט מען א סעודה, און דאס ברענגט איבער די פסוקים, ראיתי בשמחה לא אתנדב לך, תחת שלוות השם אלקיך בשמחה טוב לבב. זאגט ער איז מפני שהצום ביום הכיפורים נתחייב לקבוע סעודה על שמחת המצוה בערב יום הכיפורים. נו דו גייסט נאר. דער של"ה הקדוש ברענגט עס אויך פון רמק אבער אסאך שארפער. זאגט לשונו לקיים הרמק אז היות היום הקדוש איז דאך דא דאגות עוונות ואין כל ישראל הם תלויים לאביהם שבשמים לכן הקדימו תורה ומצוות אכילה בתשיעי כדי שישמח פה תשיעי ואז תתקבל התענית העשירי מפני שעינוי העשירי אינו נרצה לפניו מפני שהיא בדאגה אלא אם שמח בתשיעי אז מקבל תענית העשירי. נאר ווען מ'איז שמח בתשיעי דאן איז מקבל תענית העשירי. און קומט אויס אז די שמחת התשיעי, רבי שלמה קלוגער זאגט עס עפעס א גאר שטארקע, ער זאגט אז למעשה זאגט רבי שלמה קלוגער, דאס איז זיין לשון, א לשון רבי שלמה, דבאמת יום הכיפורים מצד עצמו ראוי להיות יום הדין גדול ונורא מאוד, יום כיפור פייער, רק על ידי שישראל אוכלים ושותים בערב יום הכיפורים, ומראים בטחונם בו יתברך, כמו שכתוב הטור בסימן תר"ד מהחיות, בשם החיות, אזוי שרייבט ער, פונקט ווי די טור ברענגט בשם החיות, אז די עסן איז באווייזן די בטחון בו יתברך, מיט דעם זאגט ער לכך בטחון זה גורם שמהפך את יום הכיפורים מיום דין להיות יום רחמים גמורים, זאגט רבי שלמה קלוגער, דער בטחון פון ערב יום כיפור, די דאס דאס דרייט איבער יום כיפור מיום דין ליום רחמים גמורים, ואם כן כיוון דאכילת ערב יום כיפור גורמת לכל יום הכיפורים, לכך ישוקל כיום הכיפורים עצמו ויועצים של יום הכיפורים. די עולם ווייסט דאך וואס ער מיינט די חיות, יא? אלע ווייסן די מעשה, מעשה בשוטר אחד, דער טור ברענגט א מדרש, שוטר העיר שאמר לעבדו קנה לי דגים, ער קומט האט נישט געטראפן נאר איין פיש און ער האט געצאלט א זהיב, און ס'איז געווען א חיות וואס האט מוסיף געווען ביז ער האט עס מעלה געווען לחמישה. און דער פיש איז געבליבן ביים חיות. דער עבד איז צוריק געקומען צום שוטר, האט אים געזאגט ער האט נישט געפישט, האט אים דערציילט אלעס, דער שוטר האט געשיקט רופן דעם חיות, פרעגט וואס ארבעטסטו א חיות? וואס האסטו געקויפט א פיש פאר פינף זהובים? און וואס האסטו נאך נאך צוגענומען פון מיין עבד? האט ער אים געזאגט ואיך לא אקנני אפילו ביד, אפילו פאר צען, כדי לאכלה ביום כזה שציוונו הקדוש ברוך הוא לאכול ולשתות, ושאנו בטוחים שהקדוש ברוך הוא יכפר לנו עוונותינו. עוונותינו, אמר לו אם כן יפה עשית ופטרו לשלום, ווייל אונז זעמיר זיך פארזיכערט ער גייט אונז מוחל זיין די עוונות. דער בית יוסף ברענגט א מדרש אין בראשית רבה י א, מה פרע לו הקדוש ברוך הוא, ער איז אהיים געגאנגען און אויפגעריסן דעם דג און האט געטראפן דעם בריליאנט, וממנו נתפרנס כל ימיו, האבן צדיקים געזאגט אז די געדאנק פון דעם איז אז פון די סעודה ערב יום כיפור איז די פרנסה א גאנץ יאר. און מסיים זיין מיט דעם ווארט רב שיעלע בעלזער וואס ער זאגט וואס איז די ענין פון דעם תענית, וואס איז די ענין פון תענית, זאגט ער א מורא'דיגע ווארט רב שיעלע בעלזער, רב שיעלע בעלזער זאגט אזוי, וואס איז די ענין פון עסן ערב יום הקדוש, ער זאגט, אונז זאגן מיר שטענדיג ביי יעדן, ביי יעדן תענית בעטן מיר שיעמיד חלבי ודמי שנתמעט היום, זאל זיין כחלב מינך על גבי המזבח, מיט רבי שיעלע בעלזער ווען ווערט נוצר די חלב ודם וואס ווערט נתמעט ביים תענית? די חלב ודם וואס ווערט נתמעט ביים תענית ווען ווערט עס נוצר? פון דעם עסן פארן תענית. זאגט ער וואסערע פנים וואלט געווען ווען ערב יום הקדוש איז א רשות צו עסן, דו עסט זיך אנעסן מיט דיין אכילת רשות, און וועט נוצר ווערן חלב ודם של רשות, און די חלב ודם של רשות איז מקריב זיין יום הקדוש? מה עשה הקדוש ברוך הוא? ערב יום הקדוש האט געמאכט א מצוה צו עסן, ווערט די נוצר חלב ודם של מצוה, ביסטו מקריב חלב ודם של מצוה. דאס האט געזאגט רב שיעלע, האט זיין זון רב יששכר דוב געזאגט אז דאס איז די טייטש פון פזמון, די פזמון זאגט מען ערב יום הקדוש ירצה צום עמך אשר דמו לך מה זה יום כיפור איז מקריב די דם, וואס איז דאס א עולה? מקריב זיין די דם איז א עולה, חשוב חלבו כעל זבח, זבח איז א שלמים, מחר חתום עליו אות חיים. חתום עליו אות חיים, און מחר יהיה אות הזה, מארגן וועט עס ווערן א עולה, היינט א שלמים מארגן וועט עס ווערן א עולה, דער רבונו של עולם רחמנות און אלע זוכה זיין צו א גמר חתימה טובה, מיט א לייכטע תענית.